Assalamu alaikum. UDP partiyo moolu, ŋa moo bee kontoŋ i too ɲimmaalu aniŋ kontoŋ senuŋolu la. Musu kundaa, kee kundaa, dindinto keebaato, ŋa bee le kontoŋ, a too ɲimmaalu aniŋ ali kontoŋ senuŋolu la. Ŋa kibaaroo je, i ye a kii naŋ. Joola ye a kii ɲe naŋ de. Alaji Konte la kuwo to. Lafita diyaamu la ali ye domandiŋ, bari n te a fo la ali ye n ka diyaamu muŋ ne kaŋ, Ala le be a tandi la alu la. Mansoo meŋ ye a tandi nte la, wo le be a landi la kenoo to, bankoo bee ye a je, bankoo bee ɲaatiliŋo la fanaŋ. N maŋ diyaamu politikoo la, n maŋ ke politisiyenoo ti, n maŋ ke mooroo ti, n maŋ mooriyaa noo, n maŋ mooriyaa kuu loŋ. N mu Ala ɲininnaa le ti. N maŋ ke Ala ti, n te ke noo la Ala ti, Ala te ke noo la moo ti, Ala te ke noo la daafeŋ ti, Ala le ye daafeŋolu dedaa. Ala le mu kulloo tiyo ti, wo le ka a la kulloo sika, a ye domandiŋ bondi, a ye a tandi i la. Ali sii, ali ye tenkuŋ. UDP kafoo moolu, kuu kana ali kiri, kuu kana ali jiijaa, kuu kana ali murundi ali koo la, kuu kana ali sika, kuu kana ali silandi. Maaɲaa niŋ maakaŋ kana ali sika. Ɲinnu ka dabaroolu lelu je. A bee be tiɲaa la le, a bee be baŋ na. Meŋ be taama kaŋ, Ala ka meŋ tandi n na, nte niŋ ali te a kacaa la noo, n lafita Ala ye a landi bankoo ye kenoo to, a tandi i la. Meŋ be ate bulu. Nte lafita wo le la. Wo le ye a tinna n buka diyaamu jee la. N ka mennu je, n fee n dooyaata baake puru ŋa n daa loo wolu kaŋ, bari alifaa senuŋ, alifaa kende jamaa lelu be bankoo kaŋ mennu ɲaa be tilindiŋ a la. Wo le ye a tinna n ka n deyi. UDP be n banku mara la le. Ala ka meŋ tandi n na. Bari a daliili senuŋolu niŋ a kuwo muumee bee, Ala be a muumewo le sika la, a landi ali ye kenoo to, bankoo bee ɲaa ye a je. Ali nana kana pisal. Ali nana kana sila. Ali nana kana sika. Maaɲaa faniyaa, maaɲaa faniyaa semboo ka wara, maaɲaa ka wara. A kirititoo ka wara, tuusi kuu te a kooma. Faniyaa doroŋ ne mu. Baroo Mansa Kundaa, luŋ jumaa, ɲaadii, waati jumaa, Ala le wo loŋ, bari wo ye bandi le. Baroo Mansa Kundaa, wo ye bandi le fereŋ Gambiya bankoo kaŋ. Hani bii, janniŋ ŋa ɲiŋ mobayiloo maa, fo n ɲaa ye taa wo la kibaaroo je, nte ɲaa be meŋ je kaŋ. Wo dammaa dankeneyaa kaaɲanta nte fee le. N te Ala daani la noo, ŋa naa muru noo, ŋa sika Ala to. Hani wo te ke noo. Wo tumoo n maŋ ɲaŋ na a daani la. Woto n maŋ ɲaŋ na a nooma la fanaŋ. N ɲanta a je la ko nte mu a la joŋo le ti doroŋ, n maŋ ɲaŋ na a ɲini la. N ɲanta a je la doroŋ ko nte mu a la joŋo le ti doroŋ, ŋa taa n kuŋo ti. Niŋ n faata daameŋ, a be n kalaŋ na ɲaameŋ, a ye n kalaŋ wo ɲaama. Nte te a loŋ noo la. Nte te a fo noo la. Bari Ala de, wo ye a fo noo le, wo ye a loŋ noo le, wo ye a ke noo le fanaŋ. N na kumoo danta ali ye ɲiŋ ne to. N maŋ tara feeyaa la, n maŋ tara politikoo la, n maŋ tara neeneeroo la, n maŋ tara wuliyaa foo la. Baroo la patiyo te semboo soto la bankoo fannaa kiliŋ na. Kaatu a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le tiɲaata. Anduŋ Ala te wo seyi la jee, a be a tentendi la le ka a tiɲaa. Kaatu wo Mansa Kundaa siifaa te Gambiya mara la noo. Wo Mansa Kundaa siifaa te duniyaa misilime banku mara la. Misilimeyaa diinoo ye beteyaa. Anduŋ Ala la diinoo maŋ ɲaŋ na tara dooyaa kono. Aniŋ jutoo, ka i faŋ dendeŋ daa la, i be kuntaŋyaa la, i maŋ ke a ti. Wo te ke noo la. Wo le siyaata a la kafoo bala. Niŋ Barrow ko a be UDP teyi la, ali si ali ye a juubee, Barrow la patiyo be teyi la. Ala le ye wo ke. Wo nte nte ti, Ala ye wo tandi n na le. Barrow la patiyo, wo le be teyi la. Ali be wo je la ali ɲaa la jaŋ ne. Ɲaadii le mu, luŋ jumaa le mu, waati jumaa le mu. Ate Mansoo meŋ ye a tandi n na, ate le be wo tandi la, ate le be wo siindi la, ate le be wo ke la. Nte nte. Bari ɲiŋ mu kuu sotoriŋolu ti, ŋa a je ɲaameŋ. Seetaani daa te jee, jina daa te meŋ to, feŋ wo feŋ daa te jee. Nte ye a je teŋ ne. Nte sonta a la teŋ ne, n dankeneyaata ko n be futa la luŋo la. A niŋ Alhaji Murta Kola, a la masilaŋo ye, a la soto feŋolu ye, ali tenkuŋ, ali maŋ fo Alhaji la. Biriŋ ŋa a karaŋ, n be naa diyaamoo kumaasee la, ali ye ɲaa landi meŋ kaŋ, ali maŋ fo Alhaji la. Alhaji maŋ ali taa ti fo duniyaa ye baŋ. UDP le taa mu Alhaji ti. Ali niŋ baara, ala baraka. N maŋ a fo ko a te taa Barrow yaa. N maŋ a fo ko a bi taa Barrow yaa. Bari kuwo meŋ be kuwo koto, wo be bo la le. A kulloo mu meŋ ti, Ala tallaa be wo landi la kenoo to le. Itolu la maaɲaa ye meŋ tiliŋ a la. Ala de baati sawoo londi la itolu la. I lafita a ye ke meŋ ti, itolu le be ke la wo ti. Ala lafita Alhaji ye ke meŋ ti, Alhaji le be ke la wo ti. Ala ye wo le ke a ye. Ala baraka baake. Assalamu alaikum, ŋa ali kontoŋ Sina Kibaaroo sindaalu ma. Kibaaroo to ali baamaa Ahmad Jite a kumata. I kuma ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diŋo daa tu yelende. I ko ɲiŋ Ahmad Jite, i ko doolu ka a fo a ye Wulendiŋ Jite. Ali si heke daameŋ ke n na fo kumakaŋo ti de, kibaaroo ye a safee ɲaameŋ ka a fo ɲaameŋ. I ko ɲiŋ Ahmad Jite, i ko keebaa nennaa baa le mu a ti. I ko a bulata Mandinkoolu la jaŋ ne de. I ko President Barrow a be siiriŋ, a be kaa kalaati la, a maŋ feŋ fo Ahmad Jite de. Ahmad Jite kumakaŋo to a ye a fo jee, a ko ɲiŋ be temboo meŋ to, State House jee be farariŋ ne de, jee be duuriŋ baake. Kaatu, i ko kulloo jamaa baa, i ko be Ahmad Jite bulu de. I ko President Barrow biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo moyi, i ko ɲiŋ waati kono a buka suutoo sii noo de. I ko Ahmad Jite niŋ a kuluta feŋ feŋ ne, i ko a bee wanci wanci le de. I ko n be temboo meŋ to, seedeyandiroo ye a fo. I ko biriŋ United Democratic Party, i ko i karte kesoo ɲiŋ ye a suuɲaa, i ko Ahmad Jite ko tooɲaa le mu, i la press conference ye meŋ fo jee, a ye tooɲaa le mu de. N be wo temboo to, saayiŋ n be temboo to, i ko United Democratic Party diŋolu, i ko kontaanoo sewoota de. I ko ɲiŋ Ahmad Jite, i ko keebaa nennaa baa le mu a ti. I ko Fatoumata Bah Barrow, itolu le ɲiŋ kendoo ɲiŋ, itolu le ye a melundi, i ye a lese. I ko n be temboo meŋ to, a ye naamoo kaniŋ kumaasee i bulu le de. I ko saayiŋ Ahmad Jite, a ye naamoo kaniŋ ne de. A ko Fat Bah Barrow ye kumakaŋo meŋ fo a ye, wo kumakaŋo ye a dimi baake. I ko fo kendoo ɲiŋ, i ko biriŋ a ye Facebook live la, i ko a kumboota, a kumboota kumboo ɲaa baa la. I ko n be temboo meŋ to, i ko n be temboo meŋ to, State House, National Ponton Pantaŋ, Jekisati kafoo moolu, i dammaa senta ɲoo la de. I ko place kuwo, i ko wo le be duuma de. Doo kibaari taalaa ye a fo, i ko Fatoumata Bah Barrow aniŋ Sadio Bah, i ko n be temboo meŋ to, farata farata la, meŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋolu, State House jee, a ye moolu silaŋ. I ko n be temboo meŋ to, State House jee be duuriŋ baake le. I ko kafu jamaa baa kataŋ le be jee de. I be ɲoo kooma kuma la, i be a fo la ɲiŋ ye ko, n be i la haajoo tiɲaa la le, a te soŋ na, a te ke la teŋ. I ko saayiŋ temboo meŋ State House be temboo meŋ to, i ko laata Gambia bankoo, a te taa noo de. I ko kaatuŋ ɲoo faadiyaa niŋ ɲoo haasidiyaa niŋ konnanteyaa, i ko a wulita State House to, bankoo faŋo la bumbaa to. I ko Adama Barrow, i ko a maŋ tara faŋ sawoo ɲiŋ waati kono de. I ko ɲiŋ Fatoumata Bah Barrow, saayiŋ n be temboo meŋ to, Ahmad Jite, i ko a be kulloo baa jamaa, a be a waaɲaata de. I ko Barrow be temboo meŋ to, Barrow, a buka suutoo sii noo a la koridaa kono n be temboo meŋ to de, i ko jee faraŋ faranta de. I ko Baba Jah, doolu ka a fo a ye Kewude, ali si heke kibaari taalaa ye a safee ɲaameŋ ka a fo le ɲaama, doolu ka a fo a ye Baba Jah, i ko a be Amerika bankoo kaŋ ne de, i ko a fanaŋ sawunta buntanta, Ahmad Jite a ye a attack, i ko National Ponton Pantaŋ, Jekisati kafoo moolu, i ko kele baa baa, i ko wolu be jee de, i ko groupe doo fanaŋ be jee, i ko wolu fanaŋ be a kurukuru kaŋ duuma de. Bari i ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ, National Ponton Pantaŋ Jekisati kafoo moolu, i ko a loota naafigiyaa le kamma de, aniŋ ɲoo kamfandoo. I ko party ɲiŋ, i ko niŋ i ye a jiibee, taarikoo lonnaalu ye a fo de, i ko party ɲiŋ, i ko a te taa noo de, i ko kaatuŋ party ɲiŋ loota meŋ kamma, haasidiyaa, konnanteyaa, ɲoo keloo, i ko a loota wo le kamma de. I ko saayiŋ n be temboo meŋ to, i ko mooroo be daa wo daa, a moori kende le mu baŋ, a misilima le mu baŋ, a kaafiri le mu baŋ, i ye a bee lawaliŋ de. I ko President Barrow koridaa kono, i ko Ahmad Jite, i ko saayiŋ n be temboo meŋ to, suba kanja daa le be a la de, i ko suba kanja daa le be a la de, i ko a be pumpuŋ na doroŋ, kibaari taalaa ye a fo faŋ, a ko evidence jamaa faŋo be jee, i ko ɲiŋ Ahmad Jite, i ko kuma doo faŋo be jee, a ko a be a fo la, i ko President Barrow a kumandi immediately, doolaa wuli 13, a ko a be a dii la a la de, a ka seedee kulloolu fee, a ye kulloo meŋ loo a la buŋ kono, a ka naa a fo de. Saayiŋ nte Momodou Ahmad Giite, i be a maanee kaŋ ne de. I ko i be a maanee kaŋ ne, State House be temboo meŋ to, jee be duuriŋ baake le. Baa ɲiŋ Ahmad Giite, i ko a ye kulloo jamaa baa loŋ Fatoumata Bah Barrow to de. I ko ɲiŋ Fatoumata Bah Barrow, Ahmad Giite ko moo ye sila a ɲa de, a ko moo wo moo, i ye a loŋ i si sila a ɲa de. I ko saayiŋ Sadio Bah, i be temboo meŋ to, ɲiŋ kaŋ siinaayaa aniŋ ɲoo siinaayaa, i ye a wulindi le de, i ye ɲoo dabari dabarindiŋ, i ye a kumaasi la State House bankoo kaŋ de. I ko saayiŋ feŋ feŋ be taama la State House kono, i siŋ kenseŋ ka naa finti, safoolu, a be daa wo daa, i ye a saariŋ jee le, baa kotoŋ feɲoolu, baa kotoŋ kuŋolu, i ko a be State House le, i ko ɲiŋ temboo to, ɲoo keloo be duuriŋ jee baake. I ko niŋ i taata jee faŋ, niŋ i maŋ i ke kuseloo kortoo kaŋ, i be temboo meŋ to, i ko State House gate ɲaata le, i be temboo Barrow maŋ tara a faŋ bulu, i ko a buka kuma noo, i ko a buka feŋ fo noo, niŋ i ye feŋ feŋ fo, a ko bisimila, a beteyaata, i ko a be temboo a maŋ tara a faŋ sawoo de, i ye a mindi, i ye a domorindi, a la tabirilaalu fanaŋ be temboo meŋ to de, i ko jee be duuriŋ baake. I ko kaayiŋ Fati Sambaro, i ko saayiŋ niŋ i ka a sign, i ko a ka a sign immediately. A be temboo i ko bankoo ka taa tiloo meŋ na, a maŋ moolu ɲaa faa de. I ko niŋ i ye a jiibee, too le be President Barrow jee de, baayiŋ, kooku, i ko niŋ i ye a jiibee, a la musoolu, i be temboo meŋ to jee, i maŋ tara bendiŋ de, ɲoo konnanteyaa niŋ ɲoo haasidiyaa niŋ siinaayaa, i ko saayiŋ semboo warata State House bankoo kaŋ ne de. I ko kee doo faŋo be jee, fo a buusaa le, fo a kumata, Ahmad Giite ko a be musu ɲiŋ jaabi la, a ka a siŋ kumbaa loo, a ka a torotoro, fo labaŋ faŋ a maŋ naa kuu ke noo de. Ɲiŋ Ahmad Giite, kibaari taalaa m be a soto kibaaroo to, evidence jamaa faŋo be a bulu, karte fo dunta ɲaa wo ɲaa, a be a bee.